histoire que tu sais si bien raconter. Avec moi, mi, fa, sol. Mi, fa, sol. Un conte des mille et une flûtes s'envole. Le vieux conteur dit au boulanger: mais pourquoi y a-t-il autant de rats dans vos magasins? Eh bien, vous ne connaissez pas la vie de Hamelin et sa légende du joueur de flûte? Non. Vous connaissez-vous? Oui. Ah. Eh bien, le boulanger a dit: je vais vous raconter. Il y a longtemps, si longtemps que je ne me rappelle plus quand, la ville de Hamelin était infestée de rats. Des véritables, cette fois-ci. Il y en avait partout. Devant l'église, il joua de son pipeau, comme un berger pour rassembler le troupeau. Et de partout, les rats sortirent de leur trou. Il y avait des rats partout, il y en avait des marrons, des gris, des noirs, des grands, des petits. Oh, partout. Ils ont entouré le joueur de flûte. Ils se sont mis à danser. Et le joueur de flûte a continué à jouer son petit air étrange. Et il a pris le chemin de la rivière. Les rats l'ont suivi. Ils étaient devenus comme fous. Ils se marchaient les uns sur les autres. Et puis, devant la rivière, le joueur de flûte s'est arrêté. Et tous les rats sont tombés dans l'eau. Ils se sont noyés. Un matin, Orphée et Eurydice se promènent sur la plage. Ils sont tendrement enlacés, heureux et insouciants. Un serpent, envoyé par les dieux, surgit soudain de la mer. Il se précipite sur Eurydice et la mord au talon droit. Celle-ci gémit, elle s'effondre. Puis elle meurt dans les bras d'Orphée, à tout jamais, le royaume des ombres. Affolée, elle se sauve. Elle se jette dans les bras de son père, le fleuve Ladon. Comme par magie, sur les berges du fleuve, elle se transforme en une gerbe de roseaux. Pense la saisir, mais il n'en lasse qu'une gerbe de roseaux. Dépité, il pousse un soupir, et son souffle dans les roseaux produit comme un son, un gémissement. Une plainte. Une flûte magique que j'ai trouvée, c'est vrai, regardez et surtout écoutez. Une flûte magique m'a donné la clé des secrets que longtemps j'ai cherchés.
moyennes vagues, des petites, des vaguelettes. Rumiñahui joue longtemps, il joue toute la nuit. Et quand arrive le matin, eh bien, le lac s'est endormi. Rumiñahui pose sa flûte. Et lui aussi, il est tout calme. Il ressent comme une grande sérénité. Il a perdu sa colère. Alors il redescend vers son village. Il le voit, il est là, tout petit dans la vallée. Si petit qu'il pourrait tenir dans le creux de sa main.